Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat teori Mas Boy dimanapun berada. Kali ini kita akan ngoprek sebuah mixer Soundcraft Efek 12. Jadi efek ini kendalanya itu tombol-tombol ini sering sering ngemut sendiri, kadang-kadang itu high-nya tidak keluar, kadang-kadang kencang sendiri. Jadi ini akan kita bongkar, akan kita cuci, kita bersihkan menggunakan cara ekstrim lor. Kira-kira apakah bisa sembuh apakah tidak. Oke sahabat semuanya dimanapun berada, langsung saja nih kita cabuti dulu untuk knop-knopnya ini. Kita cabuti satu persatu semuanya. Kita lepas dari bodinya untuk mesinnya, karena untuk mixer ini dia mesinnya itu jadi satu di bagian atasnya. Dan ada lagi kendalanya tuh AUX-nya tuh sering tidak berfungsi, kadang ada suaranya kadang tidak. Untuk FOH nya normal. Oke, kita cabut semuanya ini satu persatu, kita cabut saja, jangan sampai hilang ya waktu cabut ini, karena kalau hilang susah nanti. Sebenarnya kelebihan mixer ini sangat bagus sekali, ada mid range-nya, jadi mic-nya itu bisa kenceng banget suaranya. Lantang untuk high-nya kurang, tapi untuk bagian mid-nya itu suaranya luar biasa, ada frekuensi mid khusus dibanding dengan mixer-mixer yang lain. Oke, setelah kita lepasin untuk knop-knopnya, kita bukai baut-baut untuk cek AC-nya. Kita putar-putar aja, karena ini udah saya putar aja. Setelah kita buka ini semua, kita buka untuk bautnya. Ada baut jack Canon. Kita buka semuanya, kita cabut satu persatu. Oke, untuk bagian atas sudah selesai semua, kita cabuti baut-baut, knop dan ininya semua. Kita cek bagian bawahnya. Ini ada bawatannya samping ya, samping dan bawah. Kita buka semua untuk baut-baut samping, depan, kanan, kiri, bawah. Ini buka baut aja sampai setengah jam, bautnya banyak sekali. Oke, kita buka semua, kita angkat saja seperti ini. Ini ada kabel untuk AC nya, kita cabut aja. Ini AC nya, main soket ya, main soket, kita cabut aja. Untuk adapter pengapit
pengapiannya, adaptor pengapiannya. Ini saklar on off nya di sini untuk voltase. Untuk bagian dalamnya lur, masih ada perbautan lagi banyak sekali. Ini baut-baut semua kita buka, ini akan kita cap, kita angkat, kita cuci lur. Ini kita buka semua baut-bautnya, ini banyak sekali karena kemungkinan ini kotor ya, kotor, jadi debunya itu numpuk di dalam. Kita akan cuci atau hanya kita kompresor aja yang kita bersihkan. Kita lihat kondisinya dulu loh. Oke lor, setelah kita buka semua, kita angkat saja untuk boginya. Kita balik loh. Seperti ini lur penampakannya lur. Ini dia. Oke lur, kita akan bersihkan menggunakan kompresor dahulu. Setelah itu nanti kita cuci gunakan air lur. Oke sahabat semua, kita akan kompresor. Kita buang debu-debunya. Ini banyak sekali. Oke sahabat semuanya, demikian pembersihan kita
Selanjutnya kita masuk tahap selanjutnya, yaitu kita rendam pakai air. Kita simak di video berikutnya. Demikian, terima kasih, sampai jumpa lagi, semoga bermanfaat.